Good evening, Ido Agashivani Kohima. Samlaga Kobor Buriasim Kongnongla. Pohila headlines. Prime Minister Narendra Modi ra COVID-19 the empowered groups laga joint meeting to July gina rakise. Authorities loko dorkar hisab supply diboli janaise. Nagaland Governor R.N. Ravi ra koise state COVID-19 tiyari rakhya kam khan. Taibra bhal kuri sai jayase. Manukhan lokoti bachab kadam janai diya do manni boli onurodh korise. Desh ti COVID-19 laga 601 noton confirmed cases kan report hoike na sob milai gina itia 2902 hoise. Nagaland di 45 samples kan testing মিটি পঠাই দিছে পঠাই দিয়াৰ পৰা চাৰটা মানুহ লগা নেগেটিভ পাইছে আৰু ডিমাপুৰ ডাউন দি সব মাৰ্কেট কাণ্ড আকৌ বন্ধ ৰাখি যাবলৈ আছে এতিয়া পূৰা খবৰ Prime Minister Narendra Modi Bajikta joint meeting do empowered groups logotrakisi jondo desh de COVID-19 response activities de planning or implementation limiti banai dia se. Tabra desh pura de hospitals thakya, isolation or quarantine facilities thik thakya khan logo, disease surveillance testing or critical care training khan rakya logo juria, diari kam khan do sai jase. Prime Minister Modi ba concerned groups or officials logot, sob dorkar medical equipments kandi, PPEs, masks, gloves or ভেণ্টিলেটৰ্ছ কান দৰকাৰ হিচাপ দিবলৈ নিমিত্তে জনাই দিছে নাগালেণ্ড গভৰ্ণৰ আৰ এন ৰবি ব্ৰা কৈছে দুনিয়া পুৰাদে কভিড-19 পঢ়াই থাকিয়া ব্ৰা কোনো ডিছক্ৰিমিনেশ্যন না কৰি কিনা মানুহখন মাজতে কবলি নাপাৰিয়া দুখটো দি আছে ষ্টেট লগা মানুহখন লগতে আজি পাব্লিক ব্ৰডকাষ্টাৰ AIR আৰু DT কহেমাৰ ব্ৰা কথা কৰি ৰবি ব্ৰা কৈছে কি ভাইৰাছটো ৰখাই দিবলৈ নহলে ভাল কৰি দিবলৈ দাৱী থাকিয়া কোনো এভিডেন্স নাই আৰু এইটো পেণ্ডেমিক খিলাফ লৰাইটো বেছি দেৰি তাক থাকি যাবলৈ পাৰে ৰবি ব্ৰা কৈছে কি দিল্লীতে অলপ সময় আগতে জাতি ধৰ্ম জমা কৰিয়া দিয়া লকডাউন সময় দি ঘৰ বাহাৰ নাওলাই কিনা মানুহ বেছি জমা কৰিয়া জাগা নাযাবলৈ আৰু গাইডলাইনছ দিয়া দি ইটোবৰা একেবাৰে নাম মানি আনাই যোনটোবৰা বীমাৰ ৰখাই দিবলৈ কৈছে আকৌ বেছি ডাঙৰ লোকচান ওলাই দিছে ৰবিবৰা কৈছে কি আমাৰ ষ্টেটে কভিড-19 পজিটিভ কেচেছ কোনো নাথাকিয়া খবৰ থাকিলেবি আমি খান লগা ওচৰত জাগা খান্দি অৱস্থাটো বেছি বেয়া আছে যোনটো কাৰণে আমি খান পৰা পূৰা হুঁচিয়াৰ থাকিবলৈ লাগে গভৰ্ণৰ ৰবিবৰা কৈছে কি ষ্টেট চৰকাৰ লগতে চেণ্টাৰ বা নাৰখি কিনা মদক খান দি কিনা ভাইৰাছটো ৰখাই দিবলৈ পাৰিয়া সব বাজাব কদম খান্দো উঠাই আছে তাৰপৰা কৈছে ষ্টেটে কভিড-19 নিমিতে তিয়াৰি ৰাখিয়া খান চাই যায় আছে আৰু চৰকাৰ লগতে সময় সময় দি গাইড কৰি আছে ষ্টেটে কৰোণাৰ কাৰণে টেষ্টিং ফেচিলিটি একটা ভি নাথাকিয়া নিমিতে ষ্টেটে কভিড-19 অৱস্থা খান চাবলৈ আৰু টেষ্ট বেছি কৰিবলৈ নিমিতে নাপাৰিয়ে বুলি কয় ৰবিবাৰ কৈছে ষ্টেট পৰা একটা টেষ্টিং লেবৰেটৰীটো বনাবলৈ কাম চলাই আছে এইটো নিমিতে গভৰ্ণৰ বা কৈছে কি তাৰ পৰা হেল্থ মিনিষ্ট্ৰী আৰু ইণ্ডিয়ান কাউন্সিল অফ মেডিকেল ৰিচাৰ্চ ICMR লগতে দৰকাৰ মদক কানিমিতি খবৰ খান লৈ আছে আৰু এইটো জল্দি তিয়াৰি কৰি কেনে কাম চুৰু হ'ব বুলি আশা জনাইছে গভৰ্ণৰ ৰবি ব্ৰাকো কভিড-19 খিলাফ লৰাইৰে নিজৰ জীৱন খাতৰনাক্তি ৰাখি কেনে মেহনত পৰা কাম কৰিয়া হেল্থ ৱৰ্কাৰ্ছ লগতে ভি মন খুচি জনাইছে ৰবি ব্ৰা ষ্টেট লগা সব মানুহখন লগতে ঘৰ বাহাৰ না ওলাই কেনে মানুহ বেছি জমা কৰিয়া জাগা না যা বুলি আৰু বাজাব গাইডলাইনছ দিয়া খাণ্ড কাৰাৰ পৰা মানি বুলি অনুৰোধ কৰি দিছে তাৰ ব্ৰাকো গীৰ্জা লিডাৰ্ছ আৰু দুচৰত ধৰ্ম জাতি লগা অৰ্গেনাইজেচন লগা লিডাৰ্ছ লগত ইটো নিচিনা বেছি বিয়া সময় দি মানুহখন লগতে লৈ কিনা নাৰখি কিনা প্ৰাৰ্থনা কৰিবলৈ ভি অনুৰোধ কৰিছে গভৰ্ণৰ ৰবি ব্ৰা সব মানুহখন লগতে প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী ব্ৰা আহিয়া কালি ৰাতি 9 বজাত মিলাই কিনা মঞ্জুৰ দেখাই দিবলৈ মাতিয়া দি সব ব্ৰা ইটো কামিয়াব কৰি দিবলৈ ভি অনুৰোধ কৰিছে নাগালেণ্ড ষ্টেট মেনেজমেণ্ট ডিজাষ্টাৰ অথৰিটি NSDMA ব্ৰা ষ্টেট কণ্ট্ৰল ৰুম দো KGK কয়মাদি বনাই দিছে আৰু কভিড-19 আউটব্ৰেক থকা নিমিত্তে পূৰা দেশ লকডাউন কৰিয়া 21 দিন সময় দি মানুহখন লগা দুখ দিগদাৰি খান্দি নাৰখি কিনা চাই যায় আছে NSDME অফিচিয়েলছ লগত 13 NCS অফিচাৰ্ছ হোম গাৰ্ডছ আৰু ডিপাৰ্টমেণ্ট অফ ইনফৰমেশ্যন অফ পাব্লিক ৰিলেশ্যন বা ষ্টেটে দুখ খান চামনা কৰিবলৈ কণ্ট্ৰল ৰুমটো 24 ঘণ্টা জ্বলাই ৰাখি আছে প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰী হোম কমিশ্যনাৰ অভিজিৎ সিনহা ব্ৰা AIR কহিমাৰ লগতে যোৱাকালি কথা কৰি কৈছে এটেচ NCS অফিচাৰ্ছ খাণ্ড পালাপালি হিচাপ দি 24 ঘণ্টা কাম কৰি কিনে কণ্ট্ৰল ৰুম দি কল খান উঠা বুলি নিমিত্তে একটা অফিচাৰটো ৰাখি দি আছে সিনহা ব্ৰা জনাইছে লকডাউন ৰাখিয়া ব্ৰা দুখ খোৱা মানুহ খান আৰু দুচৰা জাগাৰ পৰা কাম কৰিবলৈ আহিয়া খান ব্ৰা কল কৰিয়াটো ৰিচিভ কৰিবলৈ নডেল অফিচাৰ্ছ খান ৰাখি আছে কণ্ট্ৰল ৰুম নাম্বাৰ খান কভিড-19 লকডাউন নিমিতে ৰাখিয়া দিয়া হ'লে 0370-2291122 আমি আকৌ ইটো নাম্বাৰ দুবাৰ জনাই দি আছে 0370-2291122 আছে আৰু টোল ফ্ৰী নাম্বাৰটো 1070 আছে সিনহা ব্ৰাকো লকডাউন ৰাখিয়াটো প্ৰায়
state bahar ba phasi thakia khan aro duk diktari di thakia khan ba control room logodi contact koribole hoy onorod korese lockdown somoy di duk diktari sob kisam saboli aro dorkar khwalwa khan posto supply dia dubi saboli nimiti control room du rakhia se apni khan agashwani koemar ba dia khobor huniya se देश दे जो 24 घंटा समय दे कोविड 19 लगा नूतन कंफर्म्ड केसेस तो 601 हुई थी जून तो मिला गया ना 2902 हुई जैसे सब केसेस मिला गया ना 183 बीमार मानुकान हॉस्पिटल्स पर डिस्चार्ज करी लोए सी और 68 बीमार मानुकान दो मरी जैसे आज नई दिल्ली दी खबर मानुकान लोगों दी कोठा करे जॉइंट सेक्रेटरी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और फैमिली वेलफेयर लव अग्रवाल बाकवे से दूसरा देश कांदी बीमार धुरिया लोगों दी साई जाले केसेस रिपोर्ट करिया तो कम दिया Tairbako Janaisi, COVID 19 laga 1023 positive cases kandod, 17 states kan Tamil Nadu, Rajasthan, Delhi, Telangana, Jammu Kashmir, Assam, Jharkhand, aru Karnataka de identify korese, jun kando, tapliki jamet cluster lokodi jori thakiase. Eki somoyde principal director, health aru family welfare, Dr. Visuli Z. Sokri Rajanaisi, Nagaland de sob milaikena ajidakte 848 manokan screen koreloisi, aru 45 samples kando, testing nimiti pothaisi, aru charta cases laka result kan. Rukiase. Itia sob milaikena quarantine di 2630 manokan thakiase aro quarantine bra 2817 manokan ulai jaise 41 manokan negative paise aro itia dakte state covid 19 laga kono positive cases kan nai dimapur de sob market kan do bon kuri jabole ase kintu dorkar khwalo aro pharmacies dukan jon kan colonies bostis aro wards di thakiase edo kan do edo mohena 6 tarikh phujon 9 baje bra din 2 baje tak khula rakhibo aro wholesale market जोन दो जीएस रोटियासी एटो भी फुजुर तीन बजे ब्रा फुजुर आठ बजे तक खोला रखी बोला से दिमापुर डिस्ट्रिक्ट करोंने स्टेट सरकार ब्रा कोविड 19 लोगों जुरा स्पेशल कमिटी बनाई दिया ब्रा जो आकाली मीटिंग रखेगना इडो करोंने फैसला दो बनाई दिसे किंतु इडो जगह कान ब्रा दौर कर खोलवा किन्हीं बोली निमिति कंसर्न्ड एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स खान जीपी नोहली विलेज काउंसिल ब्रा लिखेगना दिया परमिशन थकिया एकला ब्रा किन्हीं बोली पारिबो कोविड 19 दी मनोकान लोगों दी जानोनी दिया दो आको पढ़ाई दी बोली निमिति Public announcement to DPRO Dimapur aro village councils lagan motobra district phidor de sob 96 colonies aro bosti khandi chuli jabula se district magistrate aro commissioner of police Rotiho Tetsio bra koisi deshpura lockdown khatam na hua tak khali exemption kan chari gina manukan aro gari ahajua kuria do section 144 CRPC niche di relax na koribo bile koise eki somoy de deputy commissioner koima Krikori Tejawili bra janaise sob grocery dukan de bakery Kan Koima Municipal Jaga Pidori, Takia Kando, Manukanimiti Pujo, Satbaji Bradin, Barubajita, Kolara Kiboli Janaise, Idilokodako, Manukan Lokot Kali, Sopsi, Osuru Takia, Grocery Dukan, or Bakeries Kandi, Nijo Colonies, or Ward Pidor Takia, Ikla Dijaboli Janaise, Inagaholi, Manukan, Bajab, Takibuliase. Aru State Capital Koimadi, Aji Media Manukan, Ahajuadi, Security Personnel Bram, Manakuridi Se. Deshpura Lockdown Rakia Laka Purview Bram, Media Kan, Hati Takilibi, Kisiman Media Manukan. Duty di Takiado, Sorkar Bra, Dia, Car Passes Natakianimiti, Ahajuadi Manakuridise. Asurutwa event di Deputy Commissioner Bra, Superintendent of Police, Koyamalokodikta Chididi, Competent Authority Bra, Permit Dia, or Emergency Medical Grounds Bra, Vehicle Pass Dia Natakiakaroni, Gari Ahajua Purado, Bon Kuridibuli, Jonai Diadi, Media Manukan Mila Takianai. Akuti, Didia Lockdown to Lagaidisi, Didia Media Personal Kanto, Taikanaka Passes Dorkarna Hobobili Biswas Di. Kilimani Taikando lockdown bra hati takise. Aji Pujo laga ghatnado kidia concerned authority dokuli koidisi ito basuti car passes to media manokan logot. Jun kan COVID 19 pandemic cover kuriasi ito kan logoti disse. Media laga kam doli thikar husa jankari di dhorikena jankari dia do state di alak alak niyom bishi bra duk diktari kan pai thakiasse. Khobar says te ako headlines jubara janai diasse. Prime Minister Narendra Modi bra COVID 19 di empowered groups laga joint meeting to chalai rakise authorities lokoti dorkar hisapi supply kan diboli janai dise Nagaland governor RN Ravi bra koise state di covid 19 tiyari rakhya kam khan taibra bhal kori sai jai ase manukhan lokoti bajab kadam janai dia do mani boli onorod korese desh di covid 19 laga 601 noton confirmed cases report hoise sob milai gena itia 2902 hoise Nagaland di 45 samples kan testing nimiti pothai dia bra 41 manu laga negative paisi aro dima पर टाउन दे सब मार्केट कंडरा को बोन करी रखी जा बोले ऐसे और आज रात इलाका नागामिस खबर ईमानदी सेस करे ऐसे